Kardom don marli, pini a video abangke prank jegi pen ke nanglitum ta laso video kelang pen nangning hangpikji. Labangke madu a film ta kali, labangke pini ili Karbi a film lake laso mane non keklangji lake October achiklo si klangji lapen 18 keklangji ke Diphu cinema hall along si klangpo don marlitum. Lasi laso video abangke non ilitum langpon iknang. Kecheng pen kejut an nanglitum nanglangdun non pen skip ri asap ta skip lo putangte nanglitum kelang hedi nangning samsidetpo don marlitum labangke. Lasi non laso video paklangkle aphrang aphrang isi alam kachethan nam kangtung la pulote, laso YouTube channel aphan ma sapso YouTube channel sitame nanglitum subscribe iknang lapen ke inut banghini aphan ke share si dolam te share iktha lapulo don marlitum. Tangte a video le pangcheng iklonang. Mama Tongni actor, Mama Tongni actress, non abangke langle pinang neke. Lasi non si first kelanglo laso reaction enthapo masi nangkipu abang do nephan. Lasi laso reaction abangke enpon nangkokpo don marlitum de. Lasi non kecheng pen kejut an langpon nang don marlitum. Tangte one, two, three, go. Bo. Ladak si paklang pachuning pen lo 2021. Pining an si ke release thulo ta ye don marlitum. Bo R2 a film amen lake R2. Bo konat jaga tong ne de la thoke. Malin Tissopi lo lake ya. Lata alangli ta cheparjan non bo. Langmesen ni laso video abangke. Bo kacheteng na do bo na da abangke di. Kacheteng abang ta klang ik ui bo. Laso video langmepi. Bo pangjar khon sayo. Bo chakku thia hok nang nang nak sayo don marlitum. Bo lake Kiron Ingtipi lo bani. Actor ke Bijoy Lekthe. R2. La-an mele don marlitum. Thanks for watching. La-an don marlitum. La-an pensi pajut koklo. Pen ke laso nanglitum ta laso video kelang jongsi ning kangsam do putangte nanglitum subscribe vek non pen laso a video ke nanglitum ta kelang noi kenangsot ili Karbi a video pinak apot. Lasi ilitum le jongsi lapu aning pathedunde putangte madu ta pathedun ba mele don marlitum, lasi itum abangke aning pathedun nangpo. La Halloween nonke adhek atum ke lang-un thekthe ta do tahai mene lasi la kachini atum an mane kachinine atum ta do tahai mati di, la kachini atum an ta kapachini aphansi choningri pado pano pen laso video ke ili Karbi apot lasi ilitum ta langdun vek nang pen ke kachinine atum an aphan ta pachini dam ik sinang don marlitum lapulo alam abangke chethan nam ne abangke. Adhek atum ke nohok ajak atum ta dokok athek mante kachinine atum ta do tahai nom lom akai den ke kachini basi ong he ke-ong abangke sita kachinine atum ta dokok athek lapulo. Lasi prapjin pen laso video ke film keklang ke arji ding avelo, chiklo jon avelo. Lasi ilitum arji pading un nanglo kelang ning aphan le chesik nang don marlitum. Jongsi laso video keklang, film keklang pen jongsi kelang non abang do-o aphai, mane la aphai do-o putangte mo next a video latum kaselam abangke aning arong muchotpo. Lapulo don marlitum ili Karbi an la-an nangchito nangcherapdun apot mo next a video ta ansose lo palang methupo don marlitum labangke. Ansose palang methu muchotpo. La Hindi a film ason ta vanpo don marlitum labangke. Lasi non itum non nangkeleji ahut abangke la Durga Puja si paklangpo lake, paklang ke Diphu along si paklangji pen ke 18 arni si paklang ponpo pusi hadak ketok mante kaningje pon do haladak. Lasi la don marlitum pini a video abangke la-an le ington ikok nang, nanglitum ta dome thakme la-an aphan ta de ho. Nanglitum aphan ta nangchingki thupo mo pheta lasi non abangke laso video paklang aphan le ilitum ke bor-idun nang mane paklang lote kelang noi aphan le bor-idun nang pulo la don marlitum de labangke. Pen laso da ne kaningje an pon ison bak kechokche do putangte nanglitum nangdiya pon lapulo don marlitum la-an aphan ta kardom.